My country people, wahala don wear cover shoe again. Hey, wonder shall never end, and wahala e be like bicycle. For this Judy Austin and Yul Edochie matter, na the more you dey see, na the lesser na you dey understand o, my people. Yul Edochie and Judy Austin did something that really got a lot of Nigerians talking on this their recent video. And guys, if una look this video well well, una go see say, una go know say na Judy Austin, na she dey record Yul Edochie and her son. Like, na she dey behind the camera. Like, if una check this camera well, una go know say the camera e dey move. No be say the camera say they put am for standing, like, e no dey on e own. Na person na im hold the camera, and which is na Judy Austin, my people. Hey, hey, hey. Wahala e no dey finish o. Like, Yul Edochie, e no dey finish for story. Like, e come turn to tortoise wey be say e no dey finish for story o. My people, no be small wahala right now on the internet, e just still dey hot, e just still catch fire again concerning this very video wey Yul Edochie do with Judy Austin and Star DK, their son. But guys, before I go go into deep on this very matter, let me quickly welcome all my subscribers and all my amazing viewers all over the world. You guys are one in a million. Thank you all so much for always coming here to watch our latest updates. And should be the case you are new here and you have not subscribed, please don't forget to smash on that red subscribe button, and also remember to put on the notification bell so that anytime we drop any latest updates, you will be notified. Thank you all so much for doing that. May God Almighty bless you all. Yes, so my people, still on Yul Edochie and Judy Austin matter, like, where everybody take surprise right now, because na the same Yul Edochie still let us know say he don go back to his wife, like, he don dump Judy Austin. Everybody come dey happy for May Edochie say last last he don win this case. Like, the man don finally dump Judy Austin. Everybody come dey happy for Queen May Edochie. Today now, na im Yul Edochie come surprise us again o, say he no leave Judy Austin. Like, Judy Austin, me and she, we no dey go anywhere. Like, we die together, we die here. My people, no be small wahala right now o. The online in-laws, they don still start again o. They say, sure, this Yul Edochie, na off and on you be. Like, they don still start to dey give Yul Edochie and Judy Austin gbas gbos. If una see am say the pikin e no dey for Yul Edochie hand again, that one to show say Judy Austin is inside this car. Both of them just still come out, make dem come still shock the internet. Like, make dem come prove to una say all those rumors wey una dey carry dey go say we no dey again, say we dey o. This one na dem dey call pepper dem video. Na all these things na the man dey do before, wey dem come dey quarrel for am say why e no just fit just enter house. Like, wetin make e no fit just try make e just enter house, make e no dey do all this pepper dem video with Judy Austin and Star DK. We all know say na your wife, as you talk, according to you, and the son na your son, according to you too. So why you dey come out dey do these videos with her and your son? Like, if you wan do video with them, you are fine, but no dey post am for the media, because by you posting the video wey be say you and Judy Austin and Star DK do, e dey pepper the online in-laws, and not be only the online in-laws, e dey pepper even your wife May, and even your wife siblings, which is your in-law. Like, you have to respect that lady, and you have to still respect her siblings, your wife family, I mean your in-law, and you still have to respect yourself, to respect the Nigerians, to respect the people all over the world, because we all, we no go dey happy to dey see all these things. Like, we dey talk say make Judy Austin, make e comot e body, comot for where you dey. Like, make e just say e no do again, like, make e just leave you for May. Now we come see say the matter e don still arise again. Una see am say this their matter, e no go one day comot for ground. Like, the moment you dey say make you close the matter, the moment the new ones dey come. As we all see say this man, Yul Edochie, we all don see am say na person wey e be say e no go fit finish for stories and e no go fit leave Judy Austin and e no go even listen to wetin the Nigerians, the online in-laws, the people all over the world and even to his parents matter. E no go fit listen to them o. Like, even though una talk now go reach next year, I no dey give ears to all those things. Like, wetin I wan do, e dey my mind. If no be copyright issue, I go for play this video for una, make una hear the exciting moments, the way the man take dey happy. Oh my God. Hey, like, wetin e dey come out from the man mouth, e prove to us say he and Judy Austin, they go nowhere. Like, he love Judy Austin, and e no get how we go take drag the matter wey e go make this man leave Judy Austin, or wey e go even make Judy Austin take leave this man. So all this while wey be say Judy Austin just pay deaf ear, like, e no dey come out again dey post video, like, e know wetin just dey in mind o. My people, wonder shall never end o. So this Judy Austin, she no even one day ready say she wan leave Yul Edochie. Like, this woman na wa for am sha. This woman get mind o. Like, the mind wey Judy Austin get, me, I no know whether some women go still get this kind mind. Like, the mind wey Judy Austin get, no be say na only she be the first person wey dey snatch male husband, but the way she take dey come out, dey humiliate herself, dey make videos, dey do say she no do anything, like, dey do say she even get right to even snatch the husband. Dey do many things. Like, una know the way this woman take dey do now, since when this matter just take start on the media. Like, e just dey do say na him get the husband. E no even show for e face say e dey sorry. Like, e no, like, e offend me. E no even show for her face say wetin she do, e no really good. Still yet, this woman, she dey come out, dey do a lot of things. Day before yesterday, this woman come out, come dey talk say any person wey dey plan evil against her, say back to sender. No be small wahala o. My people, this one na e shock o. Yul Edochie and Judy Austin, they don still shock the Nigerians again, the online in-laws again. They don still wake everybody up. Like, we all be don dey tire for their matter o. They don still carry another one come out again. Make una ready for this their video, because na different different things na go dey come out. As far as say Yul Edochie and Judy Austin are still together, na different different things, different different news na go dey come out for this their matter o. And this their matter, my people, e get k-leg o. Like, if you think say today the man go leave Judy Austin, tomorrow the man go prove am to you say, "I no leave her o, I still dey with her." Just exactly wetin he dey do for here. So if una see am say the man dey dance, like, e dey happy, like, na here the man for find e happiness, make una let am be o, because the more we dey drag out Judy Austin and Yul, the more they dey do many many things to take pepper the online in-laws and to take pepper me. Person like me, I no want see me dey hot. Like, the way this man dey do am, e dey make the thing dey worst. As you don carry your colleague, you don make am to be your wife, fine, but carry her enter house, no dey make all this video again. We all be don feel say you don still get sense, but we no know say your sense, e just dey small like small pikin wey dem born today. Okay guys, drop your comment, drop your thoughts under the comment section. Wetin una really think about this very video now wey be say e don still dey cause a lot of controversy now on the social media space, as im carry this video now, e knack am for the internet to take prove to una say, "I no one day leave Judy Austin. Like, me and Judy Austin, we still dey intact." Don't forget to share, don't forget to drop your comments, and don't forget to give it a thumbs up if you like the video. I will see you guys later on my next one. Stay blessed, stay safe, stay tuned, and bye.